Ghân jembhâr, harramallahu jasadahu 'alan niran. Ghân jembhâr, Allah mengharamkan terhadap jasad mereka tersentuh api neraka kelak di akhirat. Ontong ta' ontong? Mangkana jhâ' pasompek mon bâdâ Ramadan. Duh, la dâpa' molè. Dâlâ orèngnga celleng, apasa ta' endâ'. Andellân amal apa? Ollè ta' nemmo lako, ro. Molaè ghulâ-ghulâ ojhân. Entara ka pasar lesso, ka tegghâl lesso. Ma' nemmo binè, ngocèk sambel è dâpor. Pas ghu-ghângghu. Bânnè ollè terro, ollè ta' nemmo lako. Lah, jârèya mon dhâddhi ana' war-kalowarna, dhu katondhuwân. Katondhuwân, sabâ' sakola'an jhâi laèn bâi bangku. Sabâ' kalangghâr malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèdhâ malolo, arojhât ollè jhât ta' manjhât rèng towana. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka rèng alim ibadah, ngabâs tok. Nyabis la ta' pernah tatemmo bi'at bân ghulâ. Ghulâ hadir mangkèn, alhamdulillah, ini merupakan pertemuan awal. Sepanjang kaulâ odi' buru mangkèn dâpa' kanto. Bersyukur, senneng kaulâ, jembhâr kaulâ. Moghâ monèka tandhâ, moghâ-moghâ dhâddhiyâ tandhâ. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong è sowarghâna Allah. Coba sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Jackson coba bahasa begini ini. Ehonya sedikit kecilkan, kecilkan lagi. Volume dinyaringkan, Jo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. Ya, torè, ghi. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Coba kontrol sè nèka ranyèngè saghuni', kontrol yang di depan. Santa'an sè budi kanto mantul. Hadaratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiyaè, akhussu bidzikri hadratal kiram, Kiai Haji Khairul Anam dari Bâto Potè yang tadi telah memimpin pembacaan Yasin, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Salèrana sè molja Kiai Haji Fakhri Suyuti, Yang juga hadir di tengah-tengah kita, segenap jajaran pemerintah setempat, terlebih kepala desa beserta perangkatèpon, Sahibul Hajah Bapak Saiful Bahri sekeluarga yang tentu malam ini cukup berbahagia, Jam'iyah Hadrah yang saya banggakan, hadirin kaum muslimin, masyarakat Pajuddhân èngghi sè sami-sami èrahmatin sareng Allah. Bersyukur kepada Allah, malem mangkèn Al-Fakir Abdul Malik Sanusi, kaulâ dâri Beringin rak-karak Bendebesa untuk kali pertama menyapa masyarakat Pajuddhân. Ini adalah bentuk forum silaturahmi awal. Senneng kaulâ karena nèka ada nuansa Syawal. Oleh karenanya, walau kemasan acaranya malam ini dalam rangka walimatul aqiqah, tapè secara pribadi kaulâ minta asapora ka ajunan. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik, ta' pernah tapangghi bân kaulâ, mungkin panjhennengngan mendengar pidato kaulâ lewat media televisi atau siaran radio atau bahkan mungkin biyan lihat di YouTube, ada perkataan yang kurang berkenan, secara pribadi kaulâ nyo'on sapora, Pak, ghi. Sabhâligghâ panjhennengngan sami, manakala mungkin pernah punya kekeliruan ka kaulâ, malam ini kaulâ nyapora secara ridho dan ikhlas ka panjhennengngan, sehingga keluar dari tempat ka'ènto manusia, ghulâ bân biyan nèka tergolong manusia yang sudah sama-sama diampuni oleh Allah. Amin ya rabbal. Polana mènabi tellasan nèka pas ghi' aghândhu' dhusa, ghulâ bân biyan nèka rogi. Dhâbuna sala sèttong alim Al-Allamah Imam Ja'far Al-Ansori, beliau menyatakan, "Laisal 'id liman labisal jadida, walakinnal 'id liman ta'atuhu tazid." Orèng sè atellas rè bânnè orèng sè ghun pèra' akalambhi anyar. Tellasan rè bânnè ghun pèra' èabâs dâri sarong otabâ sandal sè anyar. Walakinnal 'id, tapè orèng sè ongghu-ongghu atellas, liman, ialah bagi orang-orang yazid, liman ta'atuhu tazid, iyâ rèya èkaandi' orèng-orèng sè atamba ta'at dâ' ka Allah Subhanahu. Laisal 'id liman tajammala bil libasi wal markub. Nah, nèka buru nyaman nèka. Nèka bagus, Pak. Èodi'in berarti. Orèng sè atellas rè bânnè ghun pèra' sakadar orèng sè tajammala bil libasi wal markub. Sepeda motor anyar, mobil anyar, atau rumah yang baru. Bânnè nga' kènè katellasan. Walakinnal 'id liman yughfar lahu dzunub, tapè orèng-orèng sè ongghu atellas mongghu Allah, ialah bagi mereka yang dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Dhâddhi dua tellasan rèya. Dhusa dâri èsapora'a, ke depan menjadi manusia yang lebih baik. Nèka atellas ongghu dhâddhi orèng. La bicara persoalan dosa, tadâ' orèng sè bersè dâri dhusa. Mon abhânta'a dhusa nèka. Iyâ, lamon ngoca'a orèng, iyâ, mon la ngoca'a manossa, iyâ pastè andi' dhusa. Dalam konsep ajaran agama Islam, hanya Rasulullah yang maksum. Hanya Rasulullah yang terpelihara dari dosa. Tapè mon salaèn Kanjeng Nabi, iyâ pastè andi' dhusa. Kèyaè, kèyaè, tidak ada jaminan bersih dari dosa. Kèyaè rè. Sanajjân ghu-lagghu, ajâgâ'ân santrè, subuh ngimamin, morok santrè, kalowar, dakwah, maso' ka pasantrèn, morok polè, la enga' rèya, tidak ada jaminan bersih dari dosa. La enga' rèya la akon ghi' andi' dhusa. Ollè ghâng-dhâghâng sapè rèya bân ajâ. Enten maksud ghulâ nèka samèkèr-mèkèr, ngghi napa enten, Pak, ngghi? Kenapa? Konsepnya memang satu loh, Pak. Manossa sè palèng mapan rè bânnè manossa sè ta' andi' sala. Tadâ' manossa sè ta' andi' sala. Tapi manusia yang terbaik adalah ketika mereka menyadari punya salah, langsung enga' ka Allah dan segera atobhât ka Ghustè Allah. Itu manusia yang terbaik. Karena ghulâ bân biyân bânnè malaèkat, Pak. Iyâ, mon malaèkat, Ya, makhluk yang memang disetting oleh Allah tidak bersalah. Malaèkat sè ta' andi' sala, mon malaèkat. Malaèkat ta' andi' rèng towa. Sènè ghellâ'. Malaèkat nèka tercipta dari nur cahaya langsung dhâddhi, ta' lewat proses perkawinan. Iyâ, ta' andi' sala kappa'an malaèkat. Arapa jhâ' ta' andi'. Sala ka sapa jhâ' ta' andi'? Malaèkat ta' andi' mattowa. Molaè sabbhân sampè' mangkèn tadâ' carètana malaèkat nèka akabin. Ngèdhing kabhâr sampèyan sèra mattowana Malaèkat Jibril? Tadâ', Pa'. Malaèkat jhâ' ta' ngakan, malaèkat jhâ' ta' ngènom, mereka tidak berbisnis barang-barang yang haram. Mabu' iyâ tadâ', narkoba iyâ tadâ', mon ka malaèkat. Arapa? Jhâ' ta' ngakan malaèkat, jhâ' ta' ngènom. Tapè mon manossa, sapa sè ta' andi' sala? Suatu ketika rèng towa bhâkal sala ka ana', apalagi anak kepada orang tuanya. Mattowa sèttong sa'at andi' sala ka manto, apa polè manto ka mattowana. Binè ka lakè mestè andi' sala, lakè ka binè mestè andi' sala. Ghi napa bhunten? Manto apa polè? Orèng rè kan biyasana sopan mon teppa'na lamaran, Bu. Ghi, mon ghi' teppa'na lamar, songko' la mapan, lu ghi' setrika, denget. Dâging na' coco'en parao masih neng adâ'. Èsoro ngakan hanya memainkan tiga jari. Ya, mon ghi' lamaran, tello ghârighi', ècothèk, ècothèk, èghâris. Ta' èabi' nasè'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakananna." Nyaot sè manto, "Ta' langkong, kabiyasaan ka'dinto." Iyâ. Can tatangghâna colo'en carpak malolo bhender. Èberri' minoman. Udah banyak variasi minuman. Bâdâ teh, bâdâ kopi, ada Sprite, ada Fanta. Bahkan terkadang disuguhkan minuman yang menyehatkan. Extra Joss dan Krating Daeng. Pètto' variasi minuman, jhâ' ta' ènom rèya bân manto. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' ta' ènom, Na'? Ayo, ènom. Pola apasa, Na'?" Jawabna manto, "Bhunten, ka'dinto ta' apasa." "Mon ta' apasa ènom, Na', nèser embu'en wa' ngo'-congngo'an neng è labâng." Hanya menuangkan air ka gelas sakonè'. Tatkala air belum penuh, ètegghu' gelas, du'a èparanyèng. Arè mon ghi' lamaran, tegghu' gelas, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Sampè' tatangghâna ngoca', "Ya Allah, santrè dimma mantona bâ'na? Jhâ' ma' ngènom aèng, la a'udzubillah." Arè mon bherri' nasè' marèn atahlil mantona bâ'na. Bânnya' gayana mon manossa rèya. Tapi apakah itu perilaku yang sebenarnya, Kiai? Tapi coba kita lihat di ujung sejarah ke belakang. Tatkala anak sudah didapatkan, perkawinan sudah berlangsung sataon, 2 taon, akabin la, 4 taon, 5 taon, coba lihat kebiasaan tatkala mereka melamar. Bâ' pagghuna mon ngakan pagghun tello ghârighi'. Ollè 7 taon akabin, mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Sih, lèma ghârighi' dimainkan sampè' mattowana ta' mèlo tambâ'ân, Pa'. Para' nongngeppa mattowa rè monga' rè la. 9 taon, 10 taon akabin. Ngènom, tadâ' la, a'udzubillah. Mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Dhâr bârâs mon bâdâ manto nga' rè. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Lakè ka binè sèttong sa'at akan pernah melakukan kesalahan. Orèng binè' ka lakè andi' sala. Manusia yang terbaik bukan manusia yang tidak pernah punya salah. Tapè manossa sè mapan mon andi' sala, sadar atas kesalahannya, segera kembali kepada jalan Allah. Ontong bâdâ sot-kosodda dhusa. Dhâddhi makè la abâ' rè rajâ dhusa, sot-kosodda dhusa bân arè napa, Kèyaè? Iyâ solat sè lèma bâkto, Pa'. Pageddhâ'è dhusana, tapè ghi' kenceng asolat ngala' wudhu, nèka bisa ghemmet kèya dhusa. Sot-kosodda dhusa bân mènggu solat Jum'at. Sot-kosodda dhusa bân taon powasa di bulan Ramadan. Alhamdulillah bâdâ pasa bulan Ramadan. Pageddhâ'è dhusana, rampok, malèng, bhâjingan sakalè, kor ghi' endâ' apasa, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, ada harapan dirinya èsapora dhusana sareng Allah. Kan pajembhâr mon dâpa' ka Ramadan. Pacellengngè orèngnga. Kor jembhâr, "Alhamdulillah, la kèrè tello arè Ramadan." Èpadâpa' polè ko' bân Ghustè Allah, èpalanjhâng ko' omor, pas anadhâr sampèyan, "Ya Allah, èpalengkapa pasa sareng abdhina, Ghustè, sebagai tebbhusna abâ' meller salama sataon." Misal pas ngoca' sanèka sampèyan, pas jembhâr. Ghân jembhâr, "Harramallahu jasadahu 'alan niran." Ghân jembhâr, Allah mengharamkan terhadap jasad mereka tersentuh api neraka kelak di akhirat. Ontong ta' ontong? Mangkana jhâ' pasompek mon bâdâ Ramadan. Dhu, la dâpa' polè. Sala orèngnga celleng, apasa ta' endâ'. Andellân amal apa bâgi? Pasa, Mas. Sanapa arè pasaan, Kèyaè? Sabulân. Kan la ontong èparènta sabulân. Sataon 12 bulân. Sabulân èsoro apasa, kan la nyaman. La jhâ' sakèng èbâlik, 11 bulân pasaan, sabulân ngakan, mè' bânnya' sè nyalpang è lorong orèng. Arèya jhâ' sabulân, kan la ontong. Sè dhâng-kadhâng ghu ma' ngala' nem arè, samènggu pasaan. Alas nemma ta' apasa? Emma abdhina, Kèyaè. Apasa nem arè. Tapè sè la tellasan dâ'-ngadâ' ka masjid. Jhâ' dâ'-mangadâ' mon ghu ma' neng nem arè apasa. Neng budi. Todus malaèkat. Makè la tandu' bân-bân kadâ', Yong. Ta' langkong, Bâ. Ghulâ neng nem arè apasa, Bâ. Dâ' iyâ. Can bân ko' è adâ'na bâ'na bârâmpa arè, Bâ? Sangang arè ko', Yong. Padâ dâ' sè bhendher. Orèng sè atellas, orèng sè atakbir, "Walitukmilul iddata, walitukabbirullaha ala ma hadakum la'allakum tasykurun." Dâ' iyâ carana. "Walitukmilul iddata," samporna'aghi kadâ' pasana bâ'na jârèya. Palè parènta sabulân, iyâ sabulân. Tarawih kerjakan, khotmil Quran lakukan, zakat fitrah keluarkan. Tatkala Anda sempurna melakukannya, "Walitukabbirullah," bertakbirlah kepada Allah. Tanda kemenangan bagi orang Islam, malem tellas tekka'aghi, biar pakomo' atakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Fil aswaq, di pasar-pasar, ala ayyi turuqin, di ruas-ruas jalan, di perempatan, è pertigaan, neng bâ-sabâ, bertakbirlah, tanda kemenangan bagi orang Islam. Tandhes mon sè sabulân, Pak. Komo' nangès ongghu, Pak. "Ya Allah, terimalah puasa kami. Ya Allah, terimalah sujud rukuk kami." Ya, mon sè apasa. Mon neng nem arè. Ma' dhâddhi mo'-makomo' è masjid. Èpangeccès polè takbir. Allahu Akbar. Can malaèkat, sapa mangeccès takbiran è masjid? Èngo'-congngo' bân malaèkat. Huh, korang ajhâr. Sapa sè nem arè wajâs mangeccès, jâ' lo'. La ilaha illallah, wallahu akbar. Can malaèkat dhâr matè, yâ, marèna. Empor-por jâ' ko' bedhâ'. Co-ngoco malolo la, ko'. Tapè abâ' mon ghi' andi' apasa, Pa', pageddhâ'in orèngnga, masih ada harapan èsapora dhusana sareng Allah. Maka harapannya dalam pertemuan hari ini, caranya bagaimana, Kiai? Sajâ'-rajâ'na dhusana abâ', lèbât sholat yang kita kerjakan setiap hari, lewat sholat Jumat yang kita kerjakan setiap minggu, bahkan lewat puasa di bulan Ramadan yang kita kerjakan setiap tahun, moga-moga bisa ngosoda dhusa-dhusa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Berbicara persoalan kelahiran dan anak. Pessen ghulâ, jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana' mon ta' toman cerdas. Mon soro aghâbây. Pa', mon ghun pèra' aghâbây rè ghâmpang. Indonesia dalam statistik kependudukan dunia itu negara termerdih ketiga di bawah Soviet dan Cina. Dhâddhi mangkè la lo' nga' rèya. Mèrè malolo. Apa? Mon ghâbây aghâbây, Pa', lewat proses perkawinan, "Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa." terjadi perkembangbiakan yang luar biasa. Enna' rè alas sabbhân. Oh, mangkèn enga' Tretes, enga' Batu Malang. Ghulâ ngabâsaghi kowe Allah. Ma' bâdâ è Madhurâ nga' rè bangunan. Yâ, bos, dâri bâbâ cè' lebur. Arè kan berarti la jhât bânnya' to-potona dinna'. Arè ghemmet, berarti. Artèna apa? Aghâbây ana' ghâmpang, tapè macerdas ana' jauh lebih sulit daripada ghun pèra' aghâbây. Nèka parlo, Pak. Mon empèyan sala pas aghâbây ana', ta' èajhârin aghâma, ghun pèra' sekedar marajâ bhâdhân ka ana' empèyan, sampè' ana' ta' asholat karena mereka memang tidak tahu ajaran. Ana'na mabuk bân arè karena memang tidak tahu kalau itu diharamkan. Ana'na empèyan sampè' ngèco'an karena mereka memang tidak tahu kalau itu adalah tuntunan agama. Ala kulli dzambin ya'maluhu, setiap dosa yang dikerjakan anak, paghi' neng akhèrat, èèncè'aghin ka rèng seppona paghi'. Maka caranya bagaimana? Dhâddhi andi' ana' nèka torè didik pamapan. Mon terro andi' ana' sè alèm, bagus, sampèyan bâdâ carana jhâ' bân-sroban. Mon ghun pèra' terro sè cerdas, ghâmpang. Tapè mon terro sè istiqomah ibadah, laèn polè. È dinna' rèya semma' ka patarakatan, pajhuddhân, dhi. Bânnya' è kèyaè alèm, saktè, lèbât dinna'. Kodhu tarakatè ana' mon terro ghâghâ. Dâremma carana, Kèyaè? Sèttong, mon terro sè cerdas, ghâmpang. Lakukan hubungan jima' mon la padâ terro. Nèka teori medis. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro. Lakukan. Ghânèka ana'na cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Mon ollèna padâ akarep. Hindarèn mon ta' patè akarep. Karna dhâng-kadhâng ta' tageppok karep. Sè lakè' terro, sè binè' paya. Jhâ' paksa. Lè'. Iyâ, Lè'. Adhu, Ka'. Marè sassa, ko', Ka'. Laghi' nyaos, Lè'. Marè la jâ ghâji, do, bândhâ' remma rè. La, mon enga' jârèya, jhi. Lo'-lo'anan, Bas. Otabâ sè binè' dhâng terron. Sè lakè' bhuru namen belta rowa. Ghi' aghentang neng è amper, pas ètandu' bân sè binè'. Bârâmpa arè, bân? Pamaloppa ka engko', Ka'. Si. Pas èkatoju'i sè lakè'. La wet-towatan sè lakè'. Ya Allah, palang. Potong, potong, mangka arè kobâlè. Jârèya mon èsa-paksa'aghi, ana'na lènglang, Pak. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor, ghi. Jadi berdampak, risiko. Apa polè padâ ta' akarep? Ollè ta' nemmo lako, ru. Molaè ghulâ-ghulâ ojhân. Entara ka pasar lesso, ka tegghâl lesso. Ma' nemmo binè, ngocèk sambel è dâpor. Pas èghu'-ghângghu'. Bânnè ollè terro, ollè ta' nemmo lako. La, jârèya mon dhâddhi ana', war-kalowarna, dhu katonduwân. Katondu molè, sabâ' sakola'an jhâilan bhâi bhângku. Sabâ' kalangghâr malekko' neng paimaman. Mon bâdâ na'-kana' ngèdhâ malolo, aro jhât ollè jhât ta' manjhât rèng towana. La, dâ' remma mellè semangat, bu'-èbu' adhândhân. Kèra-kèra bu'-èbu' sè por-dâpor, yâ. Karena satèya rè kabânnya'an orèng sala adhândhân. Berdasarkan survei, kenapa banyak perceraian? Itu karena nè'-binè' sala adhândhân. Mon kalowar rèng binè' rè adhândhân, dhing-adhing. Entar ka mall, entar ka kottha, bâdâ parlona tatangghâ, èkabbhiyaghi dhândhânna. Baju-baju yang terbaik dipakai, lipstik yang kui, parfum yang kui. Sala kalowar, sè bânnya' terro tatangghâna, Pak. Bhender napa bhunten? Tapè sala molè ka bengko, rata-rata nè'-binè' rè pas loppa ka lakè. Baju yang terbaik dilepas, daster sè la buk-dhâbuk rowa sè èangghuy. Ta' anapso sè lakè, kotang sè la èkomètè'è rowa èsa'-paksa'aghi. Orèng jhât la ta' teppa' ka bâddhâna rowa. Sampè' sè lakè ngoca', "Ya Allah, ma' dâ' remma rè, Lè', ma' ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor." Ta' bhâghus, ngarè. Mesthèna mon bâdâ lakèna, lipen jiyâ angghuy, lipstik jiyâ angghuy, pamèra bibirra bu'-èbu' rèya, mon neng è bengkona. Sèngghâ sè lakè takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir kocca' buah naga, kan la para' èkombi' omongnga. Jhâ' neng dâpor malolo. Sè lakè dâteng alako, dâ' mellè dâpor, Ka', kalowar, ko' buru dâteng alako. Ghi' nyaot sè binè', "Ka dâpor, Ka'. Ta' marè ko' ghi' amassa'." Salèntar ka dâpor, "Ya Allah, ma' enga' butomang bibir, Lè'." Sapa sè napsowa ka butomang? Mangkana nè'-binè' rè paraddhin. Di hadapan suami, berdandanlah. Ghulâ ma' nyaèna nga' nèka, Pak. Mon kalowar ta' patè dhândhân ma' nyaè. Tapè mon ghulâ dâteng undangan nga' mangkèn nè, karna ghulâ langsung molaè dhâggi' ka Jhâbâ. Pasti dia menunggu. Mon pon nelpon, "Kak, posisi di mana?" Mon pon ghulâ bâdâ è Bisoke, dia segera mandi. Dipakai baju-baju yang terbaik menyambut kehadiran suami. Ghulâ sampon dâteng, "Assalamualaikum." Dipeluk. "Waalaikumsalam, salamet ghi, Kak, salamet. Ghâbây kopi ghi mon subuh." Kèwan ghâbâyaghi kopi kadâ', nangghung ka subuh nè. Mon ghulâ ngoca' ghâbây kopi, langsung adhândhân ma' nyaè, pakai baju-baju you can see yang sedikit tembus pandang. Bâh, maghi kèyaè nongngep surbana mon teppo' ngarè. Bâh, mara kèdingngaghi kadâ' rèya. Kopi kaghâbây. Sella kopi marè kaghâbây. Nyaèna nèka ngangka' kopi ka ghulâ, kadhâng-kadhâng pamalopa dhu maghâ tondhu. Kotangnga èyangghuy saparo dhâng-kadhâng. Lah nèka action, bagus, rèng binè' nga' nèka agresif. Jhâ' dhâng-kadhâng ta' sala. Mon mandi akang-bengkang neng songay. Sella tèdung bân sè lakè' ana calana Levi's. Sala. Sebbhu' sè tay-rantai ro èyangghuy bân lakè'. Sampè' sè lakè' wat-watan, "Ya Allah, ta' tao sè mokka' ko' rè', mon nga' rè' lè'." Sampè' subuh ro ghi' ta' bukka' calana. Akhèrra bu-subuh sè lakè' kalowar ka pasar, pas èontallaghi, ya, gembok sakalè lè', mellèyaghi kuncing ko'. Pata'è ngari. Mangkana dâ' remma sè bhâghus, mon bân lakè' pamapan, parfum, goda suami dengan aroma yang menarik. Karena yang namanya perempuan akan dipeluk, akan dicium oleh suami. Maaf, Pak, bhender napa bhunten? Kaulâ ta' ressem. Karena mon ngoca' rèng binè', cè' mestè èciom. Mestè èghellu'. Mangkana jangan kecewakan suami. Bu'-ibu' kèdingngaghi. Mon tèdung bân sè lakè', parfumin bhâdhân. Antisipasi. Kèra-kèra sè lakè' senneng ka apana? Kan ebhu sè tao. Iyâ, mon serrèng nyèom pèpèna berarti senneng ka pèpè. Bâdâ sè ta' senneng ka pèpè. Lè'èrra sè du'-karodu' bhender. La, dâ' remma carana? Semprot. Sè kèra-kèra ciom jiyâ semprot. Lè'èrra semprot. Kalèncapan, deh. Mè' èkennèng pentang bân sè lakè'. Pas èciom, cèlo', cèlo'. La, dâ' remma semprot ka parfum. Jhâ' kasengka. Monteng, semprot. Karna rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas, pas è dimma sè dâi bân sè monteng. Duh, ya Allah, ma' jhâ' lempo bân lè'. Iyâ, bânnè, Ka', monteng jhâ' tabâlik bân molaè ghellâ'. Dâ' iyâ carana. Tabu' semprot. Pokokna sè kèra-kèra ciom semprot, bâbân tabu' mon kèra ciom semprot ka parfum. Arapa? Ma'lè sè lakè' ta' kecewa. Mon la èsemprot kabbhi terantisipasi. Makè sè lakè' la misalla molè lem-malem sè binè' la tangèddhâ, tapè èparfumin, anteng èciom lè'èrra, la èparfumin. Aromanya apel. Èpentang kalèncapna èciom, strawberry. Suami mana yang nggak senang? Nongngep ka monteng, bu nangka. Kobâs andi' binè' kan. Alèksèr ka tabu', bu durin. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, Bah. Iyâ, jhâ' kaloppaè ta' èparfumin. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja. Bah. Sè lakè' dâ' iyâ kèya, pasemangat, he. Carana molaè semangat ka sè binè', la, sampèyan ajhâmo, Pak. Karna rèng lakè' rèya semakin sering melakukan jima', nèka para rabu sadhâjâ sampèyan jhâ' semakin ta' mampu dâ' budi. Mangkana orèng mon ghi' ngodâ, kabânnya'an andi' ana'. Kenapa? Karena keluarnya mani itu cepat. Mon ghi' ngodâ, srat, cepet, srat, srat, nabrak ka rahim. Akhirnya katup rahim terbuka. Tapè mon la towa, ta' patè la. Ta' patè srat nga' rè. Aghili biyasa rowa, ghum. Iyâ, ta' ngantem ka dinding. Ghun pèra', iyâ, nga' rowa la, ghum. Ater-poter neng dinding jârèya, ghum, ta' bisa. Begini kan teori medis. "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Di Quran. "Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin." Manusia selain Nabi Adam min nutfah, dari sperma. Fi qararin makin, yang tertampung dalam rahim perempuan. Coba lihat di tafsir. Arapa kalowarra mannèn rèng lakè' rè ma' santa'? Karena sekali keluar, dos santa' nga' ghâruwa, terbuka katup, satu sel saja masuk. Menggelantung dalam rahim. Ater-poter nga' la mantèng. Dhâggi' tageppok dengan indung telur perempuan. Yang namanya betina itu pasti ada telur. Rèng binè' ada indung telur. Sel ghânèka, ghânèka sè èkoca' è Qur'an, "Wa khalaqal insana min alaq." Allah menciptakan manusia dari sesuatu yang menggelantung dalam rahim. Tageppok, pas, dengan èdung tellor, cekka', Pak. Sala cekka', membesar, membesar, membesar. Modâl rèng binè', dhu ma' modâl malolo. Periksa ke dokter, selamat, Pak. Ibu hamil. Dâ' iyâ, dhâddhi mon rèng binè' mestè andi' èdung tellor. Mon rèng lakè' tadâ' tellor. Dinembiyân ghânèka lor-telloran. Bâbârâ kabâlâ, bâdâ èdung tellor, yâ. Lor-telloran, yâ. Jhâ' pateddhâs, tadâ' ra'-mèra'na ghânèka, Pak. Kompresor embiyan ghânèka. Bâtina sè ghun ghu' sarong ngabâs ghulâ bhâi, Pak. Summa khalaqnan nutfata alaqah, 4 bulan kemudian menjadi segumpal darah. Summa khalaqnal alaqata mudghah, 40 hari kemudian, bânnè 4 bulan, 40 hari kemudian menjadi segumpal daging. Summa khalaqnal mudghata idhama, 40 hari kemudian diberi tulang oleh Allah. Fa ansya'na khalqan akhar. Baru kemudian menjelma sebagai manusia. Lahir dhâddhi manusia, pas. Atas kobâsana Allah. Profesor mana yang berani taruhan? Sperma nèka mim ma'in mahin, air yang hina. Ampèyan nèka dhâri ghânèka, dhâri air yang hina ghânèka. Sapa sè endâ' ka mannè? Torè, jujur. Mon ta' parcajâ, mannèna ampèyan pakalowar sabâ' ka lèpèr. Patabâr ka tatangghâ, yâ, Ka', tang mannè rè, Ka'. Mon ta' èkacar bân pèr-lèpèr, jhâ' ngoca' ghulâ. Tadâ' sè endâ' ka mannè, tapè atas kobâsa Allah. Èproses bân Allah, dhâri segumpal dârâ, segumpal daging, èberri' tolang, kalowar dhâddhi manossa, maka tatkala jadi manusia, menjelma yang laki-laki menjadi orang yang ganteng, tampan, dan menjadi orang yang gagah perkasa. Bâdâ sè nga' Rahul, sè binè' bhâi nga' Syahrini. Dhep-keddhebbhân, maju mundur, cantik, cantik. Can orèng, "Ya Allah, masa' dhâri mannè mon, Dhi'? Dhâri teppong terigu mon, Dhi', laèn mon." Sala ngabâs sè celleng, "Ya Allah, dhâri semen Gresik mon, Dhi', maèng." Iyâ bânnè kabbhi dhâri mannè kabbhi jârèya. Atas kobâsana Allah. Makanya tatkala kemudian kita punya anak lahir, bersyukurlah kepada Allah, karena hakikat sè aberri' ana' nèka kobâsana Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Di Quran. Ya Allah. Mon ta' kèng kèng kobâsana Pangèran, dhu sapa sè aghâbây ana'? Pas dhâddhi nga' embiyan, pas. Sè asalla mannè. Kobâsana Allah. Sala lahir dâ' remma. Mangkana ghulâ ngoca', pola dinna' rè bânnya' sè alako kabâli. Tapè mon ana' binè ngalahèrraghina, molè, Pak, cuti, Pak. Jangan gadaikan anakmu hanya dengan satu pekerjaan satu hari. Molè, dampingi istri yang akan melahirkan. Kepentingannya apa? Mon lahir wa adanin ana'. Karena itu penentu keimanan seseorang tatkala dilahirkan. Ngaghâli, Pak, ghi? Polana ghulâ segghut, yâ jhâ' kabâli nèka segghut. Ghulâ mon toron dâri bandara kemarin, Suparman rèya, sè tokang ngater Bali. Kemarin ghulâ pidato, neng ka'dimma kèya, di Kuta Bali. Neng Badung ghulâ pidato, terus ka Nusa Dua, sampè' nyèwa nèka. Satu-satunya kiai yang pada saat Maulid Nabi kemarin èsabâ' neng tempat pembakaran mayit, nèka tempat pabhâjângnga rèng Hindu, ghi ghulâ nèka. Ghulâ ngoca' ka bâgiyân pacalang. Ka kalèbunna èolok bân ghulâ patèngghina, Kak. "Pak, mungkin ada ritual, Pak, yang harus dilakukan." Ngoca' sènè, tanya'aghi kadâ', "Arèya tempat pembakaran rèng anu rèya. Mè' bânnya' jin apa kok?" ngoca'. Can Parman, "Ampon, ghi, nyabellî kajâ." Bâ iyâ kabâlâ, dâggi' bâcana shalawat, pastè rèya. Èhadra'na engko' rèya. Toko mè' abuk-lubuk kabbhi neng dinna' rèya, bâ dâggi'. Alhamdulillah, aman, Pak. Neng attas, ghulâ nyèwa masjid. Masjid ponapa, Kiai, neng ka'dissa? Nèka masjid yang dibangun oleh Tommy Soeharto. Berapa hektar di sana ini, neng Nusa Dua, Bali. Alhamdulillah, ghulâ hadir neng ka'dinto. Nah, mangkèn ghulâ tapangghi neng ka'dinto banyak gaya-gaya bangunan Bali, massèna. Nah, berarti dinna' rè bânnya' sè alako kabâli. Coma pessen ghulâ, Pak. Mon bâdâ binè ngalahèrraghina, tolong molè, Pak. Ghulâ dhibi' bân ma' nyaèna, empèyan konjhângan ka man-ka'man ngèrèng, Kak. Ghulâ bâri' di Pontianak 7 hari. Ghulâ pidato di Bandung, di Antapani. Banyak orang Madura juga, tapi dari Sampang. Alhamdulillah, ghulâ hadir. Marè dâri ka'issa, dâri Pontianak, ghulâ kabâli. Kèng kaulâ ngoca'a ka sampèyan, mon teppa'an binè ngalahèrraghi molè. Kepentingannya apa? Mon lahir ro pas adhânin. Tegghu' ana' rekkep. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngetter bibirrè rèng towa, Pak. Kenapa? Seraya berkata kepada anak, "Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na Allah Pangèranna, Na'." Nangès rèng towa teppa'an ana' lahir. "Èbhu'en bâ'na Allah Pangèranna, Na'." Ngetter rèng towa. "Jhâina bâ'na Allah Pangèranna, Na'. Masarakat Pajuddhân kabbhi rè Allah Pangèranna, Na'." Kenapa diulang-ulang? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Kabâlâ, jiyâ. Ta' sadusa andi' ana' pon. Kenapa? Lahir, empèyan cè' pon aberri' nilai ketauhidan ka ana'. Awalnya, oh, bhândhâ bhâsa nèka, dokter spesialis kandungan, Dokter Hari, dokter Kristen, Pak. Dokter Gede, bhândhâ bhâsa spesialis kandungan, Hindu, Pak. Ta' mungkin orèng Kristen adzan, Pak, karena dia punya cara tersendiri. Jhâ' bâgi ka orèng-orèng di luar Islam, adzanin tatkala lahir. Ngaghâli, Pak, ghi? Kopèng kanan adzanin, kopèng kiri ikomaten. Mala istiqomah ibadah. Èbhu dâ' iyâ kèya, mon ngemban ana' pabânnya' maca, bapa' èbhu ngemban ana' sholawat, baca. Jangan mendendangkan lagu-lagu yang tidak pantas dikerjakan ke anak. Kenapa? Memori anak peka. Ngemban ana' panyaman sholawat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Sè bisa kosot dâdâ ana'. Nyapcap aèng mata èbhu, "Na', ter dâpa' ka Mekka bâgi bâ'na. Kerrong ka Kanjeng Nabi." Ya rafi'a sya'ni wad daraji. Kèbâ kalowar dâ' bengko. Èrekkep ana'. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karomi, di wal karomi. Acerrèk. Ta' nèng tamba aèng mata èbhu, Na'. Kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo èbhu, Na', sè ta' nyabis ka Kanjeng Nabi ka Madinah, Na'. Kop-cokop èbhu, Na'. Pahalonca' eppa'na. Engko' polè sè ta' dâpa' ghi' lè'. Atolè embu'na, sapa sè bâ-tabân bâ'na? Yâ, ko' abân-tabân ana'na. Èdhudhi ngeppan, mon bâ'na ta' kèra dâpa' jâ' ghi' arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi'. Pas nangès kèya, pan. Èghellu' ana'na. Dan dia menandungkan sholawat juga. Ya Rabbana, ya Rabbana. Pas èghellu' ana'. Ya Rabbana, ya Rabbana. Pas cerrèng apa? Betul, Na', kata ibumu, Na'. Ko' ta' dâpa' ka Mekka. Ko' ghân Suramadu abâli. Èsemprot ko' bân covid-19, pas buru ko' ghâdhân. Ah. Sholawat baca, pabannya' dzikir ka Ghustè Allah. Jhâ' anyanyi lagu yang tidak pantas, jhâ' kanyanyi ka ana'. Wah, tegghu' ana', "Hidup penuh liku-liku." Iyâ, lu'-bilu' ana' jhâ' mon liku-liku. Pas èghindhung bân eppa'na, sambi naè' ka attas pènang, pas anyanyi, "Walau malam gelap." Para' maèn lap-gellapan malolo ana'. Sè bhendher dâ' remma, mon cè' anyanyi bahasa Indonesia, nada-nada ta'adduban yang mendidik ka ana'. Mengenalkan keluarga Nabi. Ta' rapè' tegghu' ana', Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Ta' rapa. Makennal dâ' ka keluargana Ghustè Kanjeng, kor apal, ghi. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' oma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jâ' mon rang-ngarang dhibi'. Rang-ngarang dhibi', Sutrisno bhâi kowa. Can orèng ambu, pa' ambu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris, jhâ' molaè sabbhân. Dhâddhi, mon ta' apal lagu jârèya, nyarè lagu laèn bhâi. Subhanallah. Iyâ ka lagu. Walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Habib Syekh kemarin di Pontianak, enam lokasi bân ghulâ. Hadrahnya Habib Syekh, nah, ceramahnya KH Abdul Malik Sanusi. È Sampang Kè Hairon, Mattumbu, berapa tempat kemarin itu. At-Taufik, hadrahnya, ceramahnya KH Abdul Malik Sanusi. Alhamdulillah, Pak. Dâ' iyâ, ngajhârin orèng kaangghuy cinta maca shalawat ka Kanjeng. Tara sajjhâm rè, la. Sè nomer duwâ', mon terro alèm, maca kaadâ', maca du'a kaadâ'. Jhâ' ru-ghâburu mon apolong bân binè, ngala' wudhu kaadâ'. Sanèka lho. Biyasa'aghi. Palèng enjâ' du'a palèng kèndhâ' sè èbâca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Jiyâ bâca, mellè ta' èompongè sètan. Sabâ' mon ana' kandhung èompongè sètan, mellèr, Pak. Ghi' kènè' ngerrepan kacamata rèng towana. Rajâ sakonè' kotang embu' èjhuwâl ka pasar. Mon la rajâ rowa, sertifikat tana eppa'na, Pak, èbâghâdhi ka bank. Aro berarti bâk nyètan ana'. La, dâ' remma mon terro ta' nyètan, èbâca jârèya kaadâ'. Wah, ghulâ ta' onèng, Kè. Jhâ' ghulâ ta' pernah mondhuk dhimèn, Kè. Iyâ, mon cè' ta' tao, la cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Ta' onèng ko', Kè. Bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis, rus-durus, Pak. Insyaallah, mon dhâddhi ana' lakè' jiyâ bisa dhâddhi sopir bis jurusan Madhurâ Jhâbâ dhâggi'. Mon duwâna bis. Lah, salebbina dhâri jiyâ, ayo pamondhuk. Ayo ajarin. Apa ajaran pertama sè èbâghi ka ana'? "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Ajhâri dhibi'. Sè wajib pertama kali, pa' embu', Pak. Kancana ghulâ jhâ' ter-pènter ghâbây ana', mèyan mon ta' nèng macerdas. Tong-ontong empèyan, mon empèyan ta' sempat ngajhârin kèng alako ghâbâli, pas ghi' kanto bâdâ madrasah bân pesantren. Èsabâ' ka kèyaè pas ètarèma, sujud syukur empèyan, alhamdulillah. Èsèko nyaman ngajhâr. Empèyan alako ghâbâli. Ana'na pas ètorot neng atè lantang pas ta' pangajhi, dhusa empèyan. Sè wajib sapa? Jhâ' sakèng tadâ' madrasah, tadâ' pesantren, ghi' empèyan sè wajib. Kan empèyan sè andi' ana'. La, coma mon pas bâdâ pesantren, pas èsabâ' ka pesantren, empèyan makè alako ana' èpacerdas bân kèyaèna, berarti empèyan ghi' ghâghâ, ghi' macerdas ana', karna empèyan sè biayaè. La tong-ontong empèyan mon ghi' bâdâ kèyaè sè endâ' morok ana'na empèyan. Kecca'an dhibi' empèyan. Sè aghâbây empèyan, sè nyaman empèyan. Sè la macerdas bâgi ka kèyaè, coba kèr-pèkkèr. Tèghâr bânnya' sè stroke kèyaè mèkkèr ana'na empèyan ghi'. Bâbâ jhubâ' nga' ghulâ, ghulâ kèyaè, Pak. Empèyan nga' sè korang yakin masih jhâ' ghulâ kèyaè. Ya Allah. Imtihanan tahun kemarin, Mi'raj sè bâri'. Saya harus pidato. Di mana, Ki? Neng Lu'-Ghulu'. Neng Lubangsa. Kan ollè pidato bersama KH Abdul Malik Sanusi. Neng Sèttongna ghânèka. Neng Ki Abdullah Sajjad ghânèka. Ghulâ sè pidato. Sudah sekitar 5 tahun yang lalu, neng Lu'-Ghulu'. Ghi' ngodâ ghulâ. Mangkèn kan pon tè-potè nga' nèka. Bânnè jân ngodâ nèka. Arè la jhâ' nènga ètèk jhâ' endâ' budi bâ'-abâ'na. La, dâ' remma carana, Kèyaè? La, ghi' torè ghulâ bân empèyan nèka patorè pahoso. Sabâ' ka pesantren. Ghulâ onèng, berrâ'ân ngajhârin. Anapa, Kèyaè? Ma' dhi ngajhârina santrè, Pak. Mateppa' ana' dhibi', macerdas ana' dhibi' rè rèpot. Sulit loh, Pak. Ruwet. Ruwet. Pas èjâwâb, padâ ruwet ajâ mon satèya. Ruwet ongghu, Pak. Mateppa' ana' dhibi' rè rèpot. Kèyaè rè mateppa' ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengkong. Arè jhâ' la mellor dâri bungkon pas ètompo'è bengkong. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr, bubar pesantren nèka, Pak. Iyâ, mon konana ghi' ghâghâ. Ghi' bâdâ Kè Mat Kholil Al-Bangkalani, Kè Hamid, Kè Abdullah Sajjad dinna' rèya. Ghi' bâdâ Kè As'ad Samsul Arifin, Kè Hamid Pasuruan, Kè Zaini Mun'im Tanjung, ghi' bâdâ Kè Hasan Seppo Genggong. Saat itu, itu ketakziman orèng luar biasa, Pak. Ngoca' ka ana', "Mondhuk, Na', nyarè barokah bâ'na." Ya, mon konan. Bânnè nyarè cerdas, nyarè barokah mon konan. Jhâ' ler-meller, Na'. Karna barokah titik tekannya, jhâ' alabânan ka ghuruna. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, Na'. Hènga', sakonè' èlmona bâ'na kor manfaat barokah, Na'. Enjâ', insyaallah nyaman odi' bâ'na. Ya, antep. Mon ta' oca' konana ka ana', Pa'. Jhâ' ngèco'an è pesantren, Na'. Sanajjhân bapa'na bâdâ malarat enga' engko', Na', pantang dimalèng bâ'na, Na'. Tolan pesantren rajâ, Cong. Jhârum sè èkèco', jhârân molèna, Pa', Na'. Tako' mon na'-kana' konana. Ghulâ è compo', Pa', bâdâ kan pao è adâ'na masjid nèka. È adâ'na santrè binè' rambutan, ra-mèra kabbhi. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna. Kejujurannya bisa dipertaruhkan. Arè mon santrè konana. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn, Pa'. Enjâ' ma' ler-meller ghâllu sè. Rombongan naè' ka attas pao satèya. Ghân kalèma, kaennem. Nyambi bettès, nyambi bujâ. Karojhâk è attas, ro. Taghâri', "Toron, Cong." Ètemmo ghulâ, "Toron." Ma' èkarojhâk. Jhâ' dâ' tako'na nèka, mon. Aghellâ'ân, mèsem ka ghulâ. Saè, kè. Colo'na saè bâ'na, Cong. Ma' kèyaè ta' pamèlo molè ri'-bâri' bân jhâ' dâ'. Ta' rèng mon konana, Pa'. Kèyaè naè' ka masjid, wallahi rebbhu'ân mateppa' tètèna. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandhâlla kèyaè? Tadâ'. Barokah yang dicari. Maghâmpang kèyaè, pola molè ka masyarakat, èpaghâmpang lalakonna bân Allah. Arè mon konana. Toron, rebbhu'ân, ghi' ta' andi' wudhu, kajembhârân ka santrè konana, mateppa' sandhâlla kèyaè. Mangkèn bâri' ghulâ sè berangkat ka kanto. Ko' 5 arè, Cong. Na'-kana' ngajhi. Tettep Bidayatul Hidayah, tafsir, ilmu alat, nahwu, sarraf, pagghun. Engko' 5 arè. Ka Madhurâ, bâdâ sè nangès santrè. Mateppa' sandal ghulâ. Ma' nangès, arapa, Cong? Ma' tèghâr 5 arè ajunan kèyaè. Santrè anyar. Iyâ, Na'. Arè ko' bâdâ undangan. Ta' osa nangès, salèng du'a. Ko' salamet, bâ'na dhâr salamet. Amin. Sapa mateppa' tang sandal? Abdhina, Kèyaè. 5 taon dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Bân dhâri dimma, bân? Dhâri Pacarron abdhina, Malandingan, Situbanda, Kèyaè. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. Bagus, Na', bagus. Toron ghulâ. Bâh, ma' becca tang sandal, jhâ' ngampong ghi' buru sakejjhâ' kènto, Kèyaè. Ghulâ ngoca', "Korang ajhâr bân nèko, ko'." Arèya sè matèpèsan tang sandal bân lagghu rèya. Duh, ma' ler-meller tello. Sala dâ' iyâ morok kèyaè mon ta' kèng parcajâ, sè ghâmpang morok Qur'an. Mengenalkan huruf hijaiyah jiyâ ta' marè 5 arè, sèttong huruf. Kalau tegak lurus, abentuk angka sèttong rèya, Na', alif namanya. Kalau satu titik di bawah huruf itu, Na', lafadznya itu, itu namanya ba. Kalau dua titik, ta. Makennal ghânèka, Pak. Ta' cokop 5 arè. Mungkin biar nyaman. Ghu ma' sekedar matoro' ka kèyaè. Bân embu' nyaman, amassa', yol-siyolan bân neng tegghâl. Kèyaè tegghâl biru morok jiyâ, Pak. Sa, Na', sa. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, Na', sa. Mon ghi' ghini, eca'. Sa, eca'. Sompek, yâ. Jhâ' dus-todus, Na'. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Tekka'aghi, Pak. Sa, tekka'aghi, sa. Tekka'aghi ongghu, Pak. Sa, bagus. Kèng copan neppes kemmo bâ'na. Iyâ, mon neng sorang. Mon kalèma', kan tegghâl becca dâ' kèyaè. Ngo'-congngo' mè' la kalènger apa kèyaè? Sot, Na', sot. Cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colo'na bâ'na. Ma' ta' stres, ah. Nangès kèyaè lem-malem entar ka masjid. Adu'aaghi santrèna èangka' tanang bân kèyaè, "Ya Allah. Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah." Ècot malolo bân malem kèto. Sampè' subuh kèyaè ta' tèdung, Pak. Sampè' subuh ta' tèdung, demi berdoa. Kaangghuy apa? Adu'aaghi santrè dhâri parèngna cerdas. Èngghi napa bhunten? Para' subuh kèyaè du katondu. Aghâbây kopi kèyaè. Demi mempertahankan waktu mustajabah, tako' tangèdhâ. Marè kopi èghâghâbây. Dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung bân, Cong, ta' ngèdhâ abdhina, masyaallah, ko' jhâ' du'aaghi bâ'na. Nyambung bân. Dâ' na', ènom sakonè' dhâr cerdas. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, Cong, ma' èpatotok, Cong. Malè cerdas, colo'na ma' cerdas. Engko' mèlo sa'ar mon ngarèna. Rogi malolo dhi kèyaè kèng jâgâ. Kalaghun ètes polè, sot. Cot, ada. Bi' sè ghellâ' colo' jicot malolo. Sot, cot, to', tot. Baca apa? Cotot, èko. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè saarè 2 arè, 3 arè 4 arè, pernah neng pondhuk sataon 2 taon, pas nyaman pangajhina berkat perjuangan ustad dan para alim. Senneng ta' senneng? Mon pas andi' ana' tao ngajhi, senneng ta' senneng? Salè soro atakbir, Pa', èpangimamina bungkon. Allahu Akbar. Haram nyapcap aèng mata embana. Ya Allah, Na', ma' la teppa' bân pamacana, Na'. Nangès. Engko' kabâli 2 taon, Na', ta' enga' ka bâ'na. Padahal ko' sè nyabâ' bân ko' dhing-ngèdhingngaghi ghi' ècot-cot, cot-cot malolo. Bahkan teppa' bân ngoca' coton ko' labu molè buruna. Mangkana ollè 2 taon, bah, nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng andi' ana' otabâ manto sè tao ngajhi? Sè sossa mon pas andi' manto, andi' ana' sè la soro ngimamin ghighir malolo. Emban la towa rowa ghi' ding-duding, "Paloros, Bah, paloros." Orèng cè' lambâna ta' loros ghi' soro paloros. Ko' cè' la ta' loros, dong. "Paloros." La ngètèk emban terros maloros. Padahal sè loros essapna bânnè bughi embana bânnè. Mangkana mantona sè la takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, ma'." Mon kèra-kèra andi' manto nga' jârèya, jhâ' ros-terrossaghi, jhâ' nyèng-ranyèng. Maca ayat la ta' bhendher, èrus-durus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghâliyâ' ma' mon ngèdingngaghi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can emban ancor, Cong. Bânnè amin, ancor. Rosak mon nga' rè. Dhâddhi ana' sè anyama Sifle Ghisan Ramadan. Yâ, remma ra nyamana ana'. Sifle Ghisan Ramadan. Èpanggil Ghiza, ghi. Bâ'na ta' kadâ', lakè' binè' rèya? Oh, lakè', Ghiza. Ghiza. Moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè soleh. Amin ya rabbal. Para hadir, para rabu, kaulâ èstona mabâk lanjhâng nga' nèka. Oleh karena kaulâ èstona èonjhâng bulân Sa'ban ghi' bhuru. Ta' tèngghi, Pa' Kalèbun èonjhâng kaulâ kèya. Ada empat lokasi neng Pajudhân. Coma karena Covid-19, bâdâ corona rè, buru ngabbhi dâ' sakalè, Pa'. Ghemmet sabulân, dâ' onjhângan sakalè. Napa cangkem, dâ' emma dâ' tamoy sakalè satèya. Korang ajhâr corona rè, merrè ka tang dhi'. Oh, Pa', sabulân ko', Pa', napa cangkem. Jhâ' biyasana bânnya', Pa', ta' konjhângan. Ontong satèya mokka', yâ. Akalebbu' polè ko' satèya rè. Ghulâ senneng ka empèyan, dhâddhi empèyan Pajudhân nèka mon entar ka Bândâbâsa, Situbândâ, empèyan dhi' tarètan Malik. Sarè coba ghulâ. Tanya empèyan ka sè, "Ka'emma compo'na Kè Malik?" Kabbhi onèng. Dâri ojèkan, taksi onèng. Ka compo' èn-maèn. Ghulâ di Bondowoso kota, di Bondowoso kota, ghulâ dhi' compo'. Pola empèyan kamaleman neng Bondowoso kota, ghulâ dhi' compo'. Sudah ada yang jaga. "Assalamualaikum, Kè. Dâri ka'emma?" "Pajudhân, Kè." "Loh, alhamdulillah." Ngènep empèyan saarè 2 arè, tangghung bân ghulâ. Lengkap pon, bâdâ dâpor ghânèka. Empèyan mènta bakso, soto, rawon, mi goreng, cè' bânnya' rèng ghâng-dhâghâng, yâ, dâ' bengko nèka. Mellè kadâ', maso', wah, ka bengko. Bâ, masa' ghulâ sè dhâghâng bakso bân mi ghânèka, Pa'? Ngèrèng èn-maèn ka bengko kabbhi. Kalau di Wringin, arak-arak, Kè Hosnan Wringin, ghânèka ma'had pesantren kaulâ. Bâdâ kompor Kè Malik rajâ ka'issa'. È Jember ghulâ andi' compo' jhughân sami. Karna binè kaulâ pottrana Kè Siddiq Jember. Ghulâ dhibi' ghi' kompoy Kè Hosnan Wringin. Dhâddhi èn-maèn ka compo'. Ghulâ senneng apa bâdâ empèyan ghânèka. Moy tamoyan, sobung sè cabisaghi nèka, sapa sè mènta cabisan? Ghân nyeddhing tanang dhunnya akhèrat daripada èpapolong sowarghâna Allah. Pakrab ro mon bân kèyaè, toju' bhâi bengkom, yâ. Sella toju' nya'-tanya'an, "Bâdâ roko' ka'dinto, Kèyaè?" "Bâdâ." Ghulâ nyama, Pak. Rus-durus pendin ghulâ sè nèka nèng ka'issa'. Sella kèra du'ân ta' langkong barokah ka'dinto, Kèyaè. Kadhâmma bân. Nyo'on èdhi. Patotok, patotok sakalè kèra du'ân, èdhi sakalè. Pakrab ghulâ. Ghulâ nèng è Bali sanèka. Èkèbâ ghu sepèda ka kodhâ, kapan-kapan konjhângan. Alhamdulillah. Ghulâ cè' sennengnga tapangghi bân sampèyan mangkèn. Dan saya mohon doa. Karena ghulâ mangkèn nèka pon terakhir. Langsung Palèman. Dâ' ka Jhâbâ. Ghulâ bâri' malem ghi' neng Tanah Merah. Du malemma kaulâ ghi' neng Paghântenan, neng Pondok Pesantren Nurul Ulum. Ada pengajian haflatul imtihan, namanya Kiai Badawi. Kiai Badui Muslim. Pas terros jhughân neng è Palengnga'an. Mangkèn terakhir, Pak. Ghulâ Palèman. 10 hari lagi ghulâ kembali polè. Coma neng Talango pon. Bâgiyân rang-nyèrang tasè' polè nèka. Dhâddhi mè' sampèyan tatemmo bân ghulâ nyapa. Pola mè' tapangghi neng, "Assalamualaikum, Kè Malik, assalamualaikum." Ghânèka. Neng ghir-pèngghir jhâlân. "Bâdâ, bâdâ berkat lagi?" "Bâdâ," sanèka ghulâ. Dhâl-bidhâl pon neng ka'issa' sini. Sè kèra ghulâ pon kosongan ghuru molaè ka Jhâbâ dhâggi'. Senneng ghulâ. Pon, nga' nèka bhâi, pon. Marèna Kiai Khairul Anam mungkin yang akan memberikan doa. Pas ghulâ cokop saka'ènto bisaos. Mangkèn nèka bânnè aman, covid nèka ghi' bâdâ. Coma ghulâ atanya ka kiai ghellâ', ka Fakhri Suyuti, sobung kan to, Kiai, sobung covid. Masjid-masjid bukka' kabbhi nèka. Saè, tapè protokoler kesehatan kan, distancing, jaga jarak, pakai masker. Kaulâ andi' masker. Bâdâ. Mè' bâdâ polisi nyangguwi bân ghulâ, Pak. Bâ nyambi kok. Ma' ta' nyangguwi mèlè kaloppaè, mon kaloppaè laèn nyambi tapè. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Pon. Saka'ènto bisaos, Pak. Ghulâ senneng ngabâs sampèyan. Ongghuna, niat majembhâr sampèyan ghulâ. Karna ngabâs sampèyan pon enga' sè bâk paya, Mas. Ngabâs orèng sompek paya bisa ta' osa abâs dâri mowana, cokop dâri songko'. Mola songko' bâk rèng-mèrèng, ta' patè tennang berarti pèkkèr. Kè Khairul. Ngèrèng adu'a pas, ghi. Orèng berangkat ka Bali nèka ri'-bâri'in rèpot. Ada surat keterangan desa, ada tes PCR. Bânnya' sè ta' abâli. Sara'an ka Bali, bâng-tèbâng ka Jakarta. Jakarta maso' pon. Bali nèka ghi' rèpot, ghi. Ka Mekka napa polè, mè' jhâ' hajjiyân bi' ta' èbâghi, napa polè, mè' dhâghângnga tellor ka sè jhân ta' èbâghi neng kassa'. Dâ' remma marèn adu'a daripada salamet mungkin. Kèwan. Tarè adu'a, moghâ-moghâ hajat sahibul hajah, kaulâ sampèyan kabbhi, moghâ-moghâ èmakbul sareng Allah. Napa sè katerro sampèyan, alimun bidzatis sudur. Allah ta' osa kabâlâ, pon onèng èsto. Napa sè bâdâ è kanto nèka bânnya'? Ya Allah, rajâ otang abdhina, Ghustè. Ya Allah, abdhina sompek, Ghustè, karna ekonomi. Abdhina sompek, Ghustè, karna keluarga. Allah tahu, alimun bidzatis sudur. Sampèyan cokop. Payakin, "Ujibu da'watad da'i idza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi." Pintalah apa yang akan kamu pinta. Berdoalah. Terus, "Wa istaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Mintalah apa yang kamu minta. Maka apa kata Allah? "Fastajibu li." Demi Allah akan saya kabulkan. Yang penting syaratnya satu, "Wal yu'minu bi." Sè penting bâ'na yakin dâ' ka Ghustè Allah. Ngèrèng du'a, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqti wa hin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fin nabiyyin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ya Allah. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Fahayyina rabbana bisalam, fahayyina rabbana bisalam, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir anyo'on salamet ka ajunan, Ghustè. Salamettaghi abdhi dhâlem, ya Rabb. Salamettaghi kalowarga abdhi dhâlem, ya Allah. Ana' poto, salamettaghi ana' poto abdhi dhâlem, ya Allah. Karna ajunan sè ngaghungè kasalameddhân, ya Allah, fahayyina Rabbana bisalam, paodi' bhâdhân kaulâ dengan odi' sè salamet, ya Allah. Selamet dari panca bâjâ, selamet dari berbagai macam bencana, selamet dari berbagai macam wabah, selamet dari runtuhnya keimanan sè bâdâ neng è dâdâ bhâdhân kaulâ, ya Allah. Allahumma yassir lana, ya Allah, kulla asir. Allahumma yassir lana, ya Allah, umur dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana, ya Allah, ziyaratal haramain, ziyaratal Makkah wal Madinah. Ya Allah, permudah, ghâmpangaghi urusan bhâdhân kaulâ, Ghustè. Ghâmpangaghi urusan dhunnya sareng akhèrat bhâdhân kaulâ, ya Allah. Karna ajunan yang punya iradah, ajunan yang punya hidayah, ajunan sè andi' pètodhu dâ' ka bhâdhân kaulâ, ya Allah. Sè hadir malem samangkèn tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sempek urusan penyakit, bâdâ sè sempek urusan otang piutang, bâdâ sè sempek urusan keluarga, bâdâ sè sempek urusan sè terro dâpa' Mekkah Madinah. Ta' mampu abdhina mèkkèr, ya Allah. Tapi apa yang sulit bagi kami akan mudah bagimu, ya Allah. Karena mènabi ajunan berkehendak, kullun muyassarun lima khuliqalah. Segalanya akan menjadi mudah, ya Allah. Sè sempek moghâ-moghâ èpajembhâr sareng ajunan. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs sareng ajunan, ya Allah. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, kabul hajat, ya Allah. Kabul hajat, ya Allah. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم. اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا وتلاميذنا من أهل العلم والتقى والهدى وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وإيمانك. اللهم آخر كلامنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. بحرمة الفاتحة. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'ènto bisaos, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora sè rajâ. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.